anduri pe mangihut ma ra. Balga-balga ate. Silas ni roham, asa adong parhiasan ni daging, hoda? Pasang. Ate, amangboru. Didokkon angka paranganmon, ai boha ma adong do sian hami angka ibotona, boha ma molo songon ari sian. Nah, pasahat hamu ma. Baen hamu ma. Sian ibotona siangkangan ma parjolo. Sian nini halak i. Ahu pe dohononku do saotik ito. Alana molo hudok ganjangan on, ndang sae sataon on. Singkat padat jelas ma hulai. Jadi, sidohononku tu hamu na dua, alai ito dongan laho. Rupani molo na marrumah tangga ito, ahu nga ganjang hudalani molo Indonesia on do. Sian Sabang sampe Merauke nga hudalani ito. Tapi yang pasti satu orang pun belum pernah ada yang mengatakan saya sudah tamat berumah tangga. Kata. Dan itu memang betul, ya. Jadi molo na marrumah tangga rupani detik demi detik parsiajaran ma sude. Sai songon nidok ni bapa nangkin i, di na hurang lobi dos ni roha do kuncina. Na anduri pe mangihut ma ra. Balga-balga ate. Lanjut ma, Amang, lanjut. Na anduri. Ima. Tu adik nami si Eka. Adong dison ni kado ni kakak Hildi. Mungkin denggan ra mangkatai hamuna angka halangan na uli na denggan, umbahen imana ndang boi pungu dison. Tangiang ni kak Hildi na, sai gabe rumah tangga sitiruon ma ho, hatop di na diatur ma ho. Sai tong ma keluarga na tongtong diramoti Debata. Ima. Tiop ma denggan, jala simpang ma inang. Iya. Mauliate, mauliate. Bolon. Olo rasana.